Mida vald arvab ja mida ka kohalik suusakooli arvab, et lisaks murma suusatamisele võid siin harrastada ja teha laskesuusatamises. Ja väga õnnelik juhus, et näed tulid ja asjad hakkasid jooksma. Nimelt julges ELSF tolele ajal võtta ka sammu ja kirjutada koos tõstvarulla Haani Allega projekti. Esiteks 20 laskekoha, laskepiir. Aga juba tollel hetkel oli ruum tehtud 30 koha jaoks ja põhjaks kiire aastaks 2005 oli meil juba 30 kohta ja laskepiir pandi selleks, et treeningud pidada ja tõvistuse korraldada. Nüüd on sellest ajast juba 20 aastat möödas, kui on alguse saanud ja kõike siin selle ajaks korraldatud.